Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Bimbel Cendikia, selamat datang di channel Bimbel Cendikia. Di video kali ini kita akan belajar membaca. Yuk kita mulai bersama-sama. G, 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 A, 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 G, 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 G,
H H A H A H A H H H H H A H H A H H Haga Haga Hafa Hafa Hada Hada Haca Haca Haba Haba Gaha Gaha Faha Hafa Daha Hada Hafa Haha Haha Hafa Haha Haha. Alhamdulillah, kita telah menyelesaikan pelajaran hari ini tentang membaca ga dan ha. Terima kasih sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.